Uni mugire sare. Itu buru kinya ukethwa ikaciere kaga aki nkwaria akwa na WhatsApp, rui wendo bunene ki mwana uu. Auge sare? Uri mwenda auge sare kethira ukirima. Haya. Haya, gavana. Bwana. No, wakira speaker ingukaritie. Wakira speaker. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ano kwaria yonthe, lakini utiyo ngachokera bwa ngo. No tutichokera. Na Murungu ari iguru, na Murungu nagutikira ndeto. Ndeto iria ngavana aria, ntiuga icia uma cionthe, na imwe Igwe kubuti kwa uma aua. Thikira. Naue. Thikirani. Naue buria buti kwa uma kiri yonthe. Thikira. Thikira nini? Ciaka ntaka mutano baba na evidence cionthe, ua ibweku. Ndenda guthikira. Na rwari ngavana ndeto icio cionthe waria. Waeta ite. Nontu number one. Thikira. Thikira, thikira ni mbwire. No, utire nkaua sore. Utire nkaua sore. Ito Kang'ethe bunge niende, Kang'ethe bunge. Ukuona ntina makosa? Ukuona ntina makosa? Muntu inya agacia ungi kainiagia kiri.